ɖe, gblɔ nya ɖe, gblɔ nya ɖe, mi gblɔ nya ɖe lo. Mesdames et messieurs, amis auditeurs et auditrices du bout des ondes de Radio Milaoué, la meilleure des radios panafricaines sur le web. Bonjour, bonsoir et bienvenue à toutes et à tous et merci de nous avoir fait de nouveau confiance pour suivre l'évolution de l'actualité sociale et politique dans notre pays, le Togo. L'émission de ce jeudi 18 mars 2021 se veut très spéciale. Elle est consacrée à une affaire qui défraie la chronique depuis quelques jours au Togo et surtout sur les réseaux sociaux. L'arrestation de monsieur Edem Kossi Wodedjou alias Togbi Zewuto. Dans cette affaire religieusement politisée, les auditeurs se demandent si les chefs d'accusation non encore élucidés par le procureur de la République retenus contre Zewuto et co-accusés sont fondés. Vous êtes très nombreux à nous avoir laissé vos réactions sur le répondeur de notre rédaction pour compte de cette émission. Il a précisé que certaines réactions sont en langue mina et du Togo. En tout cas, notre rédaction se tâchera de satisfaire la soif des auditeurs qui, de par le monde, sont à l'écoute du www.radiomilawe.com. Bienvenue à toutes et à tous. SKD. Serge Komla Djouvon, c'est moi. Radio Milawe, Togovio, B Radio. Mesdames et messieurs, avant l'entame de cette émission, nous allons écouter le traditional drum ou le tam-tam traditionnel vaudou du Ghana. On se retrouve juste après. À tout à l'heure. C'était à l'instant le tam-tam vaudou du Ghana. Nous allons prendre notre toute première auditrice. Elle est au bout des ondes depuis Lomé au Togo. Elle s'appelle Edwige qui ne comprend pas ce pourquoi monsieur Togbi Zewuto est arrêté. Elle fait un trait d'union, bien entendu, entre une dichotomie qui avait eu lieu entre le pasteur Noumonvi et monsieur Zewuto. Madame Edwige, bonjour. Allô, bonjour Radio Milaoué, bonjour Monsieur Serge et bonjour à tous les auditeurs de la radio. En fait, moi j'aimerais réagir par rapport à l'arrestation de Togbi Zewuto. J'appelle du Togo, précisément de Lomé. Je suis Edwige. Enfin, j'aimerais savoir pourquoi est-ce que Togbi Zewuto a été arrêté. Parce que je ne vois pas ce qu'il fait ce monsieur de mal pour qu'il soit arrêté sans être jugé comme ça. Je ne sais pas si c'est le problème de Togbi Zéouto et Monsieur Loumovi. C'est ça qui l'amène en prison ou c'est le fait qu'il a prié pour dire que pour le fait qu'il a prié pour dire que non, que faudrait pas que le corona tue les gens au Togo. C'est pour ça qu'on l'envoie, on le jette en prison. Je ne comprends pas. En fait, je vois que si un citoyen togolais se lève pour faire un truc et qui n'est pas bon, faudrait que les autorités l'appellent à l'ordre. Faut qu'on l'appelle, ne serait-ce pour lui dire non, ce que tu fais là, c'est pas bon, on te reproche si on te reproche ça. Mais là, je ne sais pas exactement ce qu'on lui reproche. Faudrait que les autorités nous expliquent pourquoi on le mette en prison. Et si c'est l'affaire entre lui et Loumovi ou entre les chrétiens et les animistes, moi, je ne vois pas qu'il faut enfermer quelqu'un pour ça. Hein. Il faut juste arranger la situation pour libérer, conseiller les gens pour dire, oh, mais ce que vous faites là, ça peut faire ci, ça peut faire ça, pour qu'il n'y ait pas de problème. Moi, je ne vois pas pourquoi un problème entre l'Église et la religion et notre culture, et on enferme celui qui est de côté de culture, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. J'aimerais demander, s'il vous plaît, laissez ce monsieur Togbe Zéouto, laissez-le, libérez-le. Nous voulons que vous le libérez. Soit expliquez-nous le pourquoi vous l'arrêtez ou libérez-le dans l'immédiat. Merci à vous, Madame Edwige. Nous avons compris votre appel à la libération inconditionnelle de Zéouto et entendu par les autorités togolaises. Je suis tout à fait sûr que toutes les autorités ont compris la nécessité de la libération de Monsieur Togbe Zéouto. Cet appel que Madame Edwige vient de lancer. Nous allons nous tourner vers Cotonou au Bénin, d'où nous appelle Monsieur Folly. Monsieur Folly, allô? Allô? Bonsoir. Oyɔna nya be Folly le Benin me. Bena ɖe ne ame ɖe si te be agbetɔ Togoviwo, Afrikaviwo ne ʋu ŋku agɔdzenya ya ewa ŋkpɔ nye agɔdzenya o. Agbalẽ ɖewo sɔ va so kaka du ɖe me woŋlɔ ɖo woabe nɔnɔme ŋuti sɔ va zi mía dzi le Afrika. Ame ɖe va kpɔe be o be nene be nua mu nyɔ o. Ah, wole ɖe woabe agbalẽ dzoe. Nye ŋkpɔkpɔ nu kee nye nu baɖa kee tɔgbe Zewutɔ wɔ kaka ye wola lé o. Wobe pays laïque. Pays laïque ame ɖewo ya ko wobe wonye tsɔtsitɔ woawo la te nɔ zu. Ame kewo le dekɔnua gbɔa eye ne ga ke woawo le zu dekɔnutɔwoa wole tɔ zo dekɔnutɔwo be nua ele anyi be wole pays laïque me. Vɔ egame ke dekɔnutɔwo va si tea ele anyi be wole provoquer ame. Ne kpe ŋkpɔ le funu ye tɔgbe Zewutɔ wɔ wola lé o ɖe. Wotɔ zo Bible. Xoma ye livre be nye ame sia la te tɔ zoe. Tsɔtsimetɔ ko tɔna zo míabe legbawo, míabe kpetatawo, míabe atikpakpawo ɖe. Gɛme wolé wo kpɔ. Gɛme ye wolé wo kpɔ. Eye gbe fia wola va lé tɔgbe Zewutɔ be tɔ zo Bible. Nye ŋkpɔkpɔ ŋke be woawɔ do be woawɔ kaka ye wola lé o ɖe. Provocation kɔ. Ifia ŋke ŋutɔ tsu wolé ɖoa ŋgbadzo le gblɔe tsɔ. Ŋke ŋutɔ tsu wolé ɖoa ŋgbadzo le gblɔ tsɔ. Ŋke ŋutɔ tsu wolé wo ɖoa ɖo me ɖeka ƒe kpo lé wo lé ame ɖewo tsɔ sɔ kpe. Wolé tɔgbe viɔ, wolé Bible, wolé ŋkpekpe ʋɔndriba. Edamasimasi meɖe na tsro. Wolé premier ministre de l'enfer, si l'enfer existe vraiment. Wolé nyɔnu ɖe tsã sɔ kpe ɖe woa ŋuti. Ŋke nyi nuwɔ o. Ba tɔ be mi ŋfo le mía ŋutɔ mía dzume o. Mi ŋvo le mía ŋutɔ mía dzu me o. Wo ma ƒo ŋpo o. Wo la to ŋgɔme bo ne lé o. Fifia mía dzo bɔ nua. Wo ne sɔ abui va mía dzo tɔn mía be nuwo woe. Abui wo ne sɔe va. Ne wo dza sɔe va ɖe wo ne sɔ abui ke ye ee coiffeuse wo zãna wo sɔ tɔna woabe tissage wo ne sɔe va ne mía sɔ tɔn mía be nuwo. Gama mi ma gba ƒo ŋpo o. Ŋke nyi wo yɔ. Mi ma nɔ du me la gba ƒo ŋpoa. Ɖeka dza ŋu wɔ ŋɖe o. Mu wɔ ŋɖe o. Mi dati ne ba vo. Ɛɛ. Takpe na ame sia ame eyi zã ɖe. Radio Milaway, la radio au cœur du peuple togolais. Merci à vous, Monsieur Folly, depuis Cotonou au Bénin. Nous allons prendre un autre auditeur, cette fois-ci depuis Paris en France. Bonsoir, monsieur. Oui, bonsoir, Radio Milaway. Eh, mi yɔ be ketɔ biaku, vodua biagbo sɔwo hɛ ni. Eye ma mɔkpɔkpɔ ya ne ma ade gbe ne mi. Eye ma biɔ nya ɖe ku ɖe tɔgbi Zewutɔ ƒe enya ŋuti. Elabe tutugbã medzi be mabia enya ku ɖe míaƒe gouvernement alo alo dziɖuɖu ke ne ɖe lé Zewutɔa. Medzi be mabiɔ be susu ka ŋka ŋuti wolée ɖo. Vodada ka be wɔ eye wole wokplɔe yi be aka me tsiawo. Ke medzi be manya nene ƒe nua nuke ŋuti wole alo aɖi ɖe goe be nu ya ŋuti yewo lée ɖo eye ke. Bon, question nye tutugbã alo ɖo nya nyabiɔse nye tutugbã ye ma. Ye vegoa ɖe ne wola lé ame azɔ yi prison ɖe wome juge na amea kavi sɔ yina prison ya. Ɖeko ve dana amea le prison ko ke wome juge na ame oa. Question vegoa nya ma. Ye biabia nye etɔ̃gɔa gba le nyi be biabia nye etɔ̃gɔa le nyi be ne va va me be alo Bible ya eve tɔ̃ zua ye ŋutie wolé tsu ɖoa ɖe alo wokplɔe yi be akame tsiɔ tsu ɖoa ɖe. Medzi be mabiɔ bena ɖe ezutɔtɔ ame be nusese alo ame be amewo ame sia ame be nusese aɖe meke tɔ meke dze zutɔtɔ anɔvia be nusese gɔme gbã. Nɔvia ƒe nusesewo ame ke dze zua tɔtɔ gɔme tutu gbã. Ne woatɔ zo Biblia alo woatɔ zo vovo aɖe meke dze gɔme tutu gbã. Ne woaɖo nya ma tsã ŋuti. Ne medzi be mase enya ma tsã. Ye e question nye alo e question nye enegɔa le nyi be ne ame ɖe li be ya ve yi dukɔa be mi ya mi ya ne dzɔdzɔ ma ɖe mi mi nyɔ mi ne nyɔ mi ne nyɔa ɖe woalé nene ƒe me atua. Mi nyɔ ɖe woalé nene ƒe me atua. Ye question nye enegɔa le nyi be ne gouvernement alo dukɔ dziɖuɖu ke ne le ɖo asi nene ƒe amewo dzi egbe eye wole prison na ne womenya wɔwɔ oa, wole dza va he bara ɖe sɔ de dukɔa me. Tsitɔtsitɔ ŋutɔŋutɔ sɔ de dukɔa me. Ke míabe tsɔtsitɔwo kpakple míabe ŋusẽdekɔmutɔwoa, wole dza va dze ŋgɔ mía nɔnɔewo. Vɔ ame ka dzi be dekɔmutɔ la ɖu woa dzi eye la gblẽ woa dome. Ame ɖeke medza tɔ asi nɔviwo vɔa, le anɔ xɔmexɔ la mo dzedzi o, le ana fi ɖe kɔ ye nu baɖa ɖe la dzɔ ɖe dzi o. Vɔa ne womekpɔ nya ma gbɔ nyuie ɖe oa, gbegblẽ dza va va. Ye etɔ̃gɔa alo kpɔtsɛkpɔtsɛ ke magblɔ nye be míabe hunɔyɔwo ne le Afrika le Togo précise be yewoanɔ ɖum ƒea, nu tsi te ɖe woade alɔ nya ya me kaba ne mía awɔ ɖeka elabe mía kpata Togoviwo koe míenyo, edua ƒe ŋkɔyiyi koe dim mí le. Vɔa ne woakpɔ akpa ɖe azi le akpa ɖe dzi ya, ke le dza va he masɔmasɔ se de dua me loo. Ketɔ bia kusu bɛ maso hɔe. Akpe ne mi. Ok, à vos questions, nous n'avons pas vraiment de réponse, hein, tout est flou dans cette affaire. Il revient aux autorités togolaises de nous expliquer exactement le motif de l'arrestation de Togbu Zewuto. Mi ma se nu ɖeke gɔme o. Emewo kekeŋ tsaka ta nya ma ɖeko mía agblɔe ase egɔme. Vous étiez très nombreux, n'est-ce pas, à écouter notre émission. Mi le akpe de ne mi, elabe mi nya be edɔ yɔ mi la edɔ esugbɔ. Ta mile míabe ŋkɔ se le Radio Milawɛ be yaʋalawo dzi. Ne midzi be yewoalé mí koa, miwɔ www.radiomilawɛ.com. Ke mi yi mídza wɔ fifia nyi be mídze aɖo alɔ te ne míabe wɔnɔ vitukui ɖe. Mía ase ehagbe vivi alo míase enyagbe ɖewo so míabe ashisalawo gbɔ. Ne megbea, magatɔtrɔ va emɔa nu ne mi. Miase ŋkɔnye, Serge Kɔmla Dzovɔn eye woyɔ nam nya be eyi zã ɖe. Vous êtes entrepreneur, businessman, directeur ou directrice de société, commerçant, etc. Et vous désirez vous faire connaître un peu partout dans les quatre coins du monde. Radio Milaway se propose de vous accompagner dans cette aventure. Conception de spots publicitaires et diffusion 24 heures sur 24 sur notre radio Milaway. Alors contactez-nous au 0033 761 37 01 77 ou par mail radiomilaway.web@gmail.com. Ensemble, nous allons déplacer des montagnes. Vous êtes auditeur, auditrice de la radio Milaway. Vous aimez ce qu'on fait? Eh bien, Radio Milaway est une jeune web radio dédiée à la diaspora togolaise en particulier et africaine en général. Alors, fidèles auditeurs, toutes vos aides, vos participations et vos soutiens de quelque sorte que ce soit seront la bienvenue. Contactez-nous au numéro 0033 7 61 37 01 77 ou par mail radiomilaway.web@gmail.com. Notre lien PayPal paypal.me/princeschool. Merci pour votre participation, merci pour vos soutiens. Ensemble, nous allons déplacer des montagnes. Retour au studio, le téléphone sonne depuis Accra au Ghana où nous retrouvons Monsieur Don Yao. Monsieur Don Yao, leke egbe be dɔ ne mie? Yo, medo gbe na ame ɖe ke la nɔ afi ɖe la nɔ se ŋkɔnyea, medo gbe nɛ tɔxɛ ɖe. Medo gbe na Togotɔ, medo gbe na Afrikatɔ kekeŋ, medo go na agbaze yibɔtɔwo kekeŋ. Nye ya woyɔnam be Don Yao eye mele Ghana nyigba dzi. Eye nya ke dɔm ɖo kame wòtrɔ yɔ. Nya ke dɔm ɖo kame wòtrɔ yɔ nye mía nɔvi Zewutɔ ke yewo lé yewo déféré ye présentement be le prison civile de Lomé ye be nya ye dɔm ɖo kame wòtrɔ ya. Magblɔ be enya ka ŋuti ye wolé mía fofo Zewutɔa ɖo eye nu ka be wɔ ye wole lé o. Magblɔ be dome ɖe va yia míekpɔ be mía fofo Zewutɔa etɔ zo Bible. Biblia ye nyi woma ke yevuwo sɔ va na mía tɔgbuiwo le fie kudo cukaɖa xe nye beble be woma ye Zewutɔa va kpɔ do dzesi be enu ya ke yevuwo sɔ va na mía ɖe. Ame beble be nu ye eya kpɔe do dzesi be ne anyoa mía Afrikatɔwoa míaɖe asi le woma be zazã ŋuti. Eye be sɔ woma va tɔ zo. Vɔa woma wa ke be tɔ zoa menye ame ɖekpe tɔ be va xɔ. Ye ŋutɔ be ga ye ƒle woma ye be tɔ zo. Sɔ yi dzia nuke ŋuti ye sɔdzɔ va le lée ɖo kaka va le déféré va le déféré sɔ le prison ɖoa ele nyi be nu ɖewo dzɔ le dua me sã la nyi eƒe tɔ̃woe yawo. Ewɔ be wotɔ zo tsɔtsixɔ ye wotɔ zo mɔslɛmwo tsã be gbedoxɔ. Fifia enyawoa ye Togo be gouvernement, Togo be sɔdzɔwo sɔ le ku Zewutɔa be aleke be tɔ zo Biblia koa ke wa tsɔtsixɔ gbakudo mɔslɛm be tsɔtsi gbedoxɔ ko tɔ zoa ke wa ela nɔ nyanya me nɛ. Enyawo va ɖe ɖe go be Zewutɔ la te wɔ faa. Vɔa wova ɖo enquête me kakakakaka mi ŋgba va se suite o. Wobe yewoawɔ enquête. Yewoakpɔ be ɖe me kawo wɔ nene be nua ma. Mi ŋgba va se suite ɖe kpekpe o. Vɔa Zewutɔ kudo ebe élément wa, ebe neuf élément wa, wolé wo ye wo déféré wo sɔ yi prison civile. Fifia, Togoa, nuke nyɔ le Togo wɔe nyi bena Togoa c'est comme un royaume. Eye enu ke dze ame ɖe si kpoa, ye kpo amea wɔna ye ame ɖeke mete dzena ŋgɔ nene be ame o. Ame ɖeka do dzi ƒo asi akɔ. Va yi lé zewo tɔ kudo ebe élément père de famille wo va tsu ɖo gakpa me ye gouvernement me te le trancher enyawa tsɛ o. Etsa bɔn ɖo nyawa dzi. Enyawa ɖe mɛ mi xɔ nyawa de mo. Na nye dɔn ya wa nye xɔ nyawa de me kui ɖeka o. Parce que motif alo nuke ŋuti wòle lé amea ɖoa, woɖo la prouver be ɖe ewo ke mle lea ɖe nya ke ŋuti wòle lé woa ɖoa ɖe voilà les preuves. Preuve kɔ sɔ le lé zewu tɔ fifi kaka wole déféré kudo be élément wa ɖe preuve kawo wola sɔ fia mi fifi dzi o. Preuve ke justice togolaise sɔ justice togolaise la te sɔ fia mi bena ɖe enu ya ku nu ya ke dzɔa yobo tɔnzo mosquée kudo tsɔtsiwo entre temps va yia zewu tɔ kudo be élément wo le à la base o. Preuve ka wola sɔ appuyer nua fifi ye wola déféré va me preuve wɔm lo. Donc nyama gblɔ ɖe kpe bena système wa ko zã mle teƒe o. Ame tafutafu wa ewɔ yɔna be abus de pouvoir. Donc míadze agbagba míanɔ te be nuwɔ ŋdi be zewu tɔ ɖo ɖe asi lo ezã ɖe. Yo míese miabe ŋkɔ aƒetɔ Yawo Dɔn so Accra le Ghana be anyigba dzi. Ke míatrɔ míabe kaƒomɔa ɖo ɖa Libreville le Gabon be anyigba dzi. Tɔgbui Anani ele le kame. Le dzi be yease nanewo me. Nu ka tae wolé tɔgbui Zewutɔ ɖo? Agɔ ka koe wòdze nenema ko wònye be woalé ŋutasẽtɔa vɛ tsu? Enya ma le eme be yease eme, Monsieur Anani. Ago, ago, ŋutɔ ago ne doa. Tɔgbui Anani ele ka ɖe asia so Gabon. Nyawoe tɔgbui Zewutɔ be léa efiɔ wowɔ re. Wowɔ re ŋutɔ, wowɔ re. Woɖi gbɔ míawoe dekɔnua. Magblɔ be pastɔwo va kpɔe be woakpɔe do dzesi be Zewutɔa ele nyo ame geɖe, ele nyo ame geɖe surtout ye be wòdzɔa ne mísɔe afi ɖewo kpoa enu léna na amewo. Ne míƒo wòdzɔ le afi ɖewo na amewo se kpoa enu léna na amewo. Vɔa ke pastɔ va kpɔ be nɔ be ne yewo ɖe asi da ɖea, yewo ɖe asi nenea, ela va hu ŋkuvi sugbɔ na agbetɔ sugbɔ ke surtout nyɔnuwo wola va trɔ mo le woawo gbɔa, ena wobe blase ku dziɖuɖua. Dziɖuɖua ɖo la lé zewutɔ tso, eɖo la na anyi, wola ƒo nu ƒu. Vɔa wogblɔna be la raison du plus fort est toujours la meilleure. Mais zewutɔ be lélé ko sɔ léa, ye na be amewo gbadza va gbava gbadza va ɖe woa ɖokuiwo fiɔ le dekɔnyinyia me sɔwu sãtɔa. Ɖoa kpɔe ɖe kpoa fiaxɔ le dzi be dekɔnua ŋgba ze ta o. Tsɔtsia agbalẽ be mawua ne ze ta. Woasɔ no ble population. Population nɔ funu be Mawu la wɔe, Mawu la wɔe, Mawu la wɔ ŋke. Be nene ya mi le Mawu yɔ na Togo be problème. Gase gangba Mawu la wɔe, ŋwɔ ɖe kpo, ŋwɔ ɖe kpo. Edze míawo ŋutɔ le asi te ye mi la wɔ míabe nu. Ne fiaxɔwo bu ŋuti kpɔ nyuie ɖe keŋ wole ze wotɔa, ŋke la to so mea, woma woma womeɖo la wɔe o. Ɖeko wowɔ nua ɖoa, ŋunyɔ kura ŋutɔ. Le du ɖe kpekpe mea, mabiɔ se be, est ce que Biblia wosɔ va de asi na fiaxɔwo be wone wone kpɔe dzi na yewo ya? Yevuwo sɔ Biblia de asi na fiaxɔwo be wone kpɔe dzi na yewo be lekelekekea woanye gardien na Biblia na yewoa? Donc nye nye mele d'accord na Zewutɔ be lele o. Zewutɔ be lelea fiaxɔwo wɔ erreur. Me meke sama pastor le commissariat kpɔ be etɔ zo yewo be clan be be nu ya leke dekɔnu ya be leke etɔ zo nu ya leke meke sama pastor kpɔ. Pastor ɖe ŋutɔ na nyɔnu ɖe be viwo be woanɔ azetɔ be nyi ɖeviwo be sɔ asi asi kɔ ɖa woanɔ dzia kɔ asi ɖo woanɔ dzia. Eh pastor aɖe ame ɖe lea ame ɖe wɔ nu ɖe nɛa. Biblia ya wotɔ zɔ ŋkpɔkpɔ tɔ zɔ ya ɖo wogba ya tɔe zɔ ke. Biblia ne Biblia ɖo ŋusẽa ame ke tɔ zɔ Biblia Biblia ya wɔ be ŋusẽ dɔ zi ɖeka mi la kpɔ le funu. Ŋusẽ ŋusẽ ɖeke le Biblia me o ɖe. Ame beble be nu be nye. Wova ko wosɔ nya gli gã ɖo kɔ sɔ nya gli gã ɖo kɔ. Nye nye mele d'accord na zewutɔ be lele o. Tɔgbui Anani mi da akpe na woe. Ke míatrɔ míabe ekaƒomɔa ɖo ɖa Germany nyigba dzi. Míase aƒetɔ Boga Amuzu ƒe ŋkɔ. Boga, bonsoir. Oh, bonsoir, Serge, loko, kaka nyi sɔ be dɔ, le mi fɔn ɖo. Ele yia? Ah, sinon mía mi fɔn nyuie ɖe lo. Oh, mi fɔn, mi fɔn nyuie ɖe, mi fɔn ke ɖe kekem. Yo, ɖekpe tsam be eh, mayɔ ne mado nu tɔgbe zewutɔ be nya ya me. Eh, mado nu nye, mado nu eme vi ɖe. Eh, enyea, oh, amuzu. Eh, amuzu so Germany ye lo. Amuzu so Germany be gbemi ɖe sesea. Tɔgbe ko lea ɖe. Oh, ele sigbe erreur be nyi, ele sigbe erreur be nu be nyi wole wɔ. Amewo tɔgbe womlé na wo. Ame ke gbe sɔ nu nyuie sɔ va be ahuku na mea, womlé na wo. Ne wole mi le amea pɛ, enɔna sigbe be dɔn ka be mi le gbã ku na dukɔ nene. Ye dukɔa, quel que soit alpha, edukɔa va sina te. Trɔ sina te ŋutɔ, eh, a réclamer nene ba me. Ye ŋutɔ amewo tɔgbe aɖe, éveillé de conscience, mu nyi politicien o, mu nyi escroc o, mu nyi fiafi o, mu nyi enubaɖa wɔtɔ ɖe kpekpe o. Eh, ne tɔgbe zewutɔ ɖe, ne kafla, ne va tɔ zo Bible ɖe, tso Bible ne nɔ tɔ zo ma, mɛ ke nya be Biblia be xɔse be nu be nyi o. Tso ne tɔ be ka yɔ ne wosɔ ne wosɔ Biblia ŋutɔ va ɖoa ɖe, mía kpata mi nye ɖeka, ɖoa mía kpata tsã mi gba nyi Kristotɔwo kekeŋ mía kpata mi nyi keŋgbɔ ɖe, ne wogba nyi ŋɖe tɔ tsã ɖe, alo wogba va wova wova dze hlɔ̃ wova dze hlɔ̃ le gbã dzi ɖe, ame ŋusɔ ne ba xome ɖe, eba xoe ɖe, sɔ da sɔ aŋlɔ be ba xoe kakakakaka kpɔa, adzo va tsi ɖokɔe nɛ, adzo va tsi gbã me le hlɔ̃ me o ɖe, ele sigbe wotɔ ŋlɔ be ɖoko wòbue wɔe. Ye ŋutia ɖe, ke mía kpata mí nyi Kristotɔwoa ɖe, tso mí si le ya mí nya be mía hã mí le. Mí nya mía ŋutɔ tsã mí le. Eye be nya kpoe tɔgbe Zewutɔ le gblɔ be mía ŋutɔ tsã ɖe mía nya be mí le loo. Mí ŋgba sɔ mía ɖokui dãgbe o loo. Mí ŋgba ɖe kɔ le mía ɖokui ŋuti o loo. Be mía ŋutɔ tsã mí le loo. Be mí nyi Arab o loo. Bena ɖe mí nyi Romatɔwo o loo. Wòle se gɔmea? Ne wova Arab, eh, Ara, oyi Arabo be dume ɖe, Arabo kekeŋ ɖe, womdzi be dɔ ka be sesẽ ke wole yewo be dume ba nɔ vovovo o. Wodzi sesẽ ɖeka pɛ kpoe la nɔ yewo gbɔ. Woa ŋutɔ be sesẽa ye kpo wodzi. Arabo dzi be yewo kpata yewoanyi musulman. Ne wova leke ne chrétienwo gbɔa ɖe, woawoe le nyi européenwo gbɔ. Européenwo kekeŋ bena ɖe, yewo ɖo la ɖo yewo be xɔse ɖeka ye kpe la nyi christianisme. Wote va anyi leke ne ame ɖe te nyi blemantɔ, ame ɖe te nyi nuyatɔ vɔa enu ke le veve na woa, yewoa be dɔwɔnua ba nyi Bible ɖeka. Eye wa, míawo ya ezu be míva trɔ zu koloni, mínyi koloniwo aɖe. Ye ŋuti ye ame buwo be sese va tsi mía dzi ɖo. Vɔa mímate ŋlɔ be mía ŋutɔ tsã mía tɔ, mía tɔgbuiwo tsã wɔ dɔ ɖewo da ɖe. Wo, wosɔ, woɖo moralité. Eh, moral, enu ke nyi tsɔtsi, enu ke ne nyi leke ne spiritualité aɖe, eye le nyi moral. Wa be valeur wo le mía si. Ye nu ke ŋuti mímate ŋu nanyi míaka míalo ɖo ŋku mía tɔ. Kpa míadzo nɔ zɔ mía ŋutɔ mía tɔwo dzi tegbe kpoa. Azɔ edzi anɔ aƒa do anɔ do vlo mía ŋutɔ mía tɔgbewo anɔ be dɔ ka mía tɔgbe mewɔ nu ɖe kpekpe o woabe anyigbawo kpo yɔna dzi na mí vɔ abe mía tɔgbewo abe baɖawo nye womewɔ nu nyuie ɖe kpekpe o wotrɔ zu satana ye kpɔ ame ɖewo la si te le du keme mia ŋutɔ mi be dɔ ka be yewo nyi lekɔe ne yewo le pays laïque mea pays laïque me mi lea ame ɖewo la si te kpɔ la be dɔ ka be yewo le da zo ɖe vodu dzi be vodu nyi satana vodu va mi nya be vodua constitution a dzesi vodu. Vɔa mi le zu vodu, mi ŋkpɔ be mi dagba, eye ŋti kpoe be tɔ zo Bible tsã ɖo leke mi va mi zuna vodua ɖo, leke mi va tɔna zo voduwo ɖoa ɖe, ye ŋti kpoe tsã be awɔe na amesiame ba kpɔ. Vɔa egbea, etrɔ zu sukulu loo. Ame yiwo le kplɔ mia, woatsɔ la bu tame so eŋti nyuiɖe ŋtɔ. Woabu tame ne woawɔ se. Ese kpoe nyi nua, ese kplɔna du, ese léna du ɖo te, eye woa, woawɔe kaba kpɔa ɖe. Ne wogbe wɔ seawo kpɔa ɖe, amesiame ke be spiritualité, religion ko gbe le míabe dua me kpɔa, amesiame ba nɔ ebe eba dome, amesiame ba nɔ eteƒe. Na ame ɖe ŋutɔ be nyi chrétien, nu ke ŋuti be nyi chrétien ɖoe nyi, ame ɖe be nyi musulman, nu ke ŋuti nyi musulman ɖoe ŋutɔe nye, ame ɖe be nyi vodutɔ, nu ke ŋuti be nyi vodutɔ ŋutɔ nye. Game kpɔa ɖe, amesiame ba nɔ ebe teƒe, míakpata míakpɔ vovo loo. Ami. Radio Milawe, Togoviwo be radio. So mi de akpe ne míafo boga. Eh, boga nɔ wa la gatɔ dzagba la tɔ yɔ mi eh, ne mía akan sẽm viɖe. Nous allons tourner de nouveau vers Libreville d'où nous appelle monsieur Teyi. Eh, aƒetɔ Teyi, mi de gbe ne woe. Bonsoir Milawe, bonsoir na Mila. Enye Teyi so Gabon. Nyee le ɖo ekame le Milawe FM. Tɔgbe Zewutɔa ebe edɔ ke be le wɔa ne Afrika nyigba mi ɖe kuku mía kpe ɖo ŋuti mission ya mía wɔ mission ne mí ye mi la wɔe ke ye mi la se ŋɖe le me. Ba nyi ba nyi ɖeɖekpɔkpɔ na ame kewo tu te nie kpata. Axome la fa, agbleme la fa ne mía kpata kekeŋ. Tɔgbuiwo la xɔ kpe mí eye Afrika be anyigba ela xɔ kpe mí loo. Masugbɔ wu nene o. Ŋda akpe na mi. Teyi. Alors, nous allons prendre Monsieur Togbi Mitro Nounia depuis Lomé. Togbi Mitro Nounia, Agolo. Ŋdo ago le radio Milawɛ dzi eye ŋdo gbe na radio me nɔtɔ ɖesiaɖe. Enye tɔgbi Mitrɔ Nunya so Lome eye ge ɖe kame eye ŋdzi la ƒoƒo so tɔgbi Zewutɔ be lele ŋuti kudo e biabia ke mi wɔ bena vovokpɔkpɔ le subɔsubɔ le to e le Togoa le wodo bubu le ŋutia wodona bubu ŋutia. Yo ku ɖe maye dzi ku ɖe tɔgbe Zewutɔ be lelea ŋutia. E nu ke nya ku ɖe tɔgbe Zewutɔ be lelea ŋutia nyi be e wobe tɔ zo Bible be ŋdola tɔ zo Bible be mi le edu ke me subɔsubɔ vovovowo le kpa ya ŋkpɔ mɔ la tɔ zo Bible. E nu ke ŋse so tɔgbe Zewutɔ be lelea ŋuti o. Eye ma yi enya vegoa dzia, ŋkpɔ be so tɔgbe Zewutɔ be lele ya ŋutia, eze gobi bena womle do bubu ame sia ame be subɔsubɔ si gbe ɖeke. Mi le biɔ bena wodona bubu ame sia ame be subɔsubɔ ŋutia, ŋke be womle do bubu ŋuti le Togo. Ŋke ŋuti le gblɔ nene o. Magblɔ be e so ga ɖe me oa, e magblɔ ŋutɔ tsã be so ga ke me míabe dukplɔla ke na anyi sã e Nyasigbe Adema ŋgba va na anyia, mi sɔ ŋkuvi sue bena e nua tsɔtsiwo kpoetɔ e sugbɔ sugbɔ le Togo nyigba dzi ye mi tɔ te le zodziawo gɔmea, wosɔna megaphone nanɔ dapa le tome na mi. Ye mi tɔ te le e Carrefour wa, wovana funu lanɔ dapa le tome na mi. Ye mi le miabe axɔwo me dimanche woanɔ to kpa gɔme asɔ megaphone woanɔ dapa le tome na mi be mi xɔ Yesu, mi trɔ va Yesu me be Yesu nyi kekeli be míatɔgbuiwo be subɔsubɔa Satana be nyi. Kpɔa ma be enuwo kpata ke wole wɔ so ga ɖe me kaka va ɖo egbe mea, e mu le eteƒe o. Mu le do bubu ame kpɔtɔewo be subɔsubɔ ŋuti o. E woawo mafɔ̃ lanɔ do ŋpo na amewo lanɔ dapa le amewo be tome be amewo netrɔ le woabe subɔsubɔ gbɔ be woabe subɔsubɔa enyi Satana. Kpɔa ye egbe mea tɔgbe Zewutɔ tsã etsi te ebe yeahlui e dekɔnu be subɔsubɔ wɔnawo wola le tso. Kpɔa kpɔ be mu le eteƒe o loo mu le eteƒe o. Ye wobe woawɔ nua nyuie ɖea so egbe dzi le Togo nyigba dzia woatɔ te kristotɔwo be esaɖiɖi to axɔwo me to kpawo gɔme to woabe nu vovovo ko wowɔna dona ŋpo na mi vɔa mi ŋkena nu gblɔnɛ so gbeɖegbe egblɔ be mía míabe subɔsubɔa fafa be nyi ŋdina tukaɖa o ŋdina be yeawɔ e hunyahunya ku amegbetɔwo. Kpɔa edzo va trɔ zu sigbe be faiblesse alo gbɔdzɔgbɔdzɔ be nyi na e subɔsubɔ kpɔtɔewo le kpɔe be nu ke dro va yewo la o. Kpɔa ma be yewo la wɔe nyuie ɖea, wola gbe kristotɔwo be e megaphone wɔwo be saɖiɖi ke wosɔ dona ŋpo na amewo kudo axome vava kudo nuwɔ be woanɔ amewo netrɔ le woabe dumea. Woatɔ te nua keŋ gbɔ woatɔ te woagbe nɔ tsã be nu ke wole dapa be woada zo le voduwo dzi ku etɔa, woanya be voduwo tsã ame buwo be subɔsubɔ be nyi loo. Kpɔa ye nuwɔ te wɔ nuwɔ mi la gblɔ bena wole do bubu e subɔsubɔ vovovowo ŋuti le Togo. Vevietɔa wole agba be míawo ne tatsi mía tɔgbe Zewutɔa. E egbe le nu ele ƒoƒo le défendre míawo dekɔnutɔwo. Kpɔa mi to radioa dzi le gblɔ bena wone tatsi tɔgbe Zewutɔ loo. Akpe na mi miabe le wɔ dɔ. Bye bye. Yo, mi de akpenɔ tɔgbe mi trɔ nunya akpenɔ kakakaka. Le téléphone sonne depuis Hambourg en Allemagne, d'où nous prenons monsieur Michel Atiogbe, n'est-ce pas? Ouais, je m'appelle Michel Atiogbe et je suis en Allemagne. Je vis en Allemagne, à Hambourg précisément. Ouais, c'est à propos de l'arrestation de monsieur Togbe Zewuto. Ça, c'est à condamner. C'est à condamner. Il y a la liberté de religion, il y a la liberté d'expression et chacun est libre de suivre sa religion. Et la valeur de la tradition de nos ancêtres nous est très chère. Donc, nous ne pouvons pas bafouer cela. Monsieur Togbe Zewuto ou bien Togbe Zewuto ne peut pas être emprisonné comme ça arbitrairement. Il ne peut pas être emprisonné arbitrairement comme ça, sans jugement et tout. Or, les pasteurs font tout ce qu'ils veulent. Ils nous persécutent, ils nous menacent, ils font tout. Et nous, on s'est tués durant des années. Maintenant que notre représentant Togo Zouto s'est levé et on va l'emprisonner comme ça, ce n'est pas possible. Et nous n'allons pas admettre cela. Merci. Alors, c'était Monsieur Michel Atchogbé depuis Hambourg, en Allemagne. Le téléphone sonne depuis Lomé de nouveau, où nous allons recevoir Monsieur Akakpo Kossi. Monsieur Akakpo Kossi, mi do agolo. Ago, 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 le radio Milawe. Medo gbe ne mia dome ame sia ame ke ɖo wɔna sia anyi. Eye to mɔnukpɔkpɔ sia dzia, medzi be made ŋu miame wɔna si mi sɔ ɖo anyia me. Woyɔna nye ŋutɔ be Akakpo Kɔsi. Mele yɔ mi so Lome, Togo nyigba dzi. Mi bia be nuka ye wosɔ le to hem ne mía nɔvi Sewutɔ alo nuka ye wosɔ le reprocher, nuka wole reprocher nɛ. Emi magblɔ able mi oa, Togo nyigba dzi mi le. Vɔa gakea míawo ke ŋutɔ le dua me ŋutɔ tsã, mi memɔ nu dze mi ya wosɔ le ƒomea, mi memɔ nu dze ŋuti ta o ye mi ma míagblɔ fifia ne mi o. Liʋiliʋiwo kpo ye mi sese. Vɔa ke ŋgɔ nu yawo la va dzoa, nye ŋutɔ mesi te yi tɔgbi Sewutɔa gbɔ. Bia nya gɔme ye ye ŋutɔ na mi vocal ɖeka ɖe be nene woyɔ yewo gbe ɖeka gbe. Dziɖuɖua me ame ɖewo yɔ yewo ye yewo yi fi ma. Wova le gbɔgblɔm ne yewo be woyɔ yewo le ministère de la culture. Wole gbɔgblɔm ne yewo be ke mezu be yewo tɔ zu yewo ŋutɔ yewo me Biblia ke yewo ƒle kple yewo me ga ta yewo da sɔ se sɔ ƒo yewo be dzulɔlɔ alo manifestation yawo ke dzɔ va yi 2017 me ma le tsikpea tse dam meta me yewo da sɔ sɔ ƒo wo. Va le ke gama me ya me nyawo gbɔgblɔ ne woa amea kpɔtɔ ganyi pastor ye wonɔ Mawu nya kakam le tsɔtsi gbedoxɔ me. Ta leke wòanyi pastor nɔ gbe Mawu nya kakam ke ŋgbɔ megbe ke ŋgbɔ ŋutɔ la gate tɔ zu ŋutɔ la gate agave tɔ zu tsɔtsi xɔ le gama me metutu ta ɖo. Leke tɔgbia na mi nyanya bena be ke yi ŋutɔ va le Biblia xlẽm Biblia xlẽm ma ke ŋgbɔ ye yi me dzidzina va le toto ne yi be ao woma yia yevowo sɔe va be yewoasɔ flu mi ye yevowo sɔe va be yewoasɔ gblẽ mía dome. Ta mena be wotsi tre ɖe ye ŋuti le dua me ma. Ye mekpɔtɔ nɔ edzi yim fiɔna nu tɔgbi Zewutɔ ame bokɔ menyo, menye afakala menyo. Efiɔna nu ame ku ɖe ɖeke amegbetɔ la si le gbɔgbɔ me. Éveilleur de conscience menyi ɖeke amegbetɔ la fɔ le yi ɖokui me asi te aʋli yi ɖokui ta aʋli eme dze na ta awɔ dɔ kutrikukutɔ. Mɔ ye mefia nɛ ma ye vevetɔe fiana be ame sia ame lé ŋku ɖe eme dekɔnu ŋu. Ke Mawu wɔ mía na mía keke mía me gbewo vovovovo. Ta egbea me na mí kple kɔta ke le dua mea, mídze agbagba míalé eme ɖe asi. Le Togoa nye magblɔ able mi oa, womele bubu ɖekpe dem dzixɔsewo ŋuti o. Elabe nene kpo mí nɔna anyi gasiagame tsɔtsitɔ la va nɔ ƒo do ne mí le aƒe me. Se be ɖe tsɔtsi yia by force wònyi nene anɔ zi ɖe mía dzi kple woame mawunyawo kɔsiɖagbe woava gasiagame woanɔ vavam. Woahu telewo le yi woame tsɔtsi kpɔwo woanɔ ɣli do gasiagame le to me na ame. Milikiwo gbogbogbogbo anɔ gaba le nyɔnuwo si dziɖuɖua menya ɖeke gblɔm ku ɖe nya mɔ ŋuti o. Vɔ ame ya fɔ le dukɔa fɔ ma woadzo va sɔ nya ɖe ya ŋutia la ɖe fu ta mi ɖe kuku ne mi miawɔ susu ɖe ku ɖe nya ya ŋuti ne mia la do dzidzɔ ne mi ŋutɔ. Mɔsilemtɔwo ga ɖeka woado aƒe azã ga eve ezã ga gamewo li ko wonɔ ɣli do le tome na ame fanyafanya. Me ɖeke meyɔ wo gblɔ nya ɖeke ne wo kpɔ. Ta egbenye dze anyi loo akpe kaka akpe Mawu le kpe ɖe mía ke mía ŋu. Yo míaganɔ loa me ke on prend en ligne un autre auditeur. Allô? Yo medo gbe ne miame ko kekeŋ le Milao efe be plateaua dzi wòtrɔ nyuie ne nye ne mi loo. Yo enu ya mekpɔ bena ɖe tɔgbi Zewutɔa wole li le gblɔ be nɔ be nene betɔn zo Bible. Nene be zuna pastor, nene be wɔ video gblɔ be nɔ be ame yi ko keke la sɔ coronavirus be vaccin be yewo gbɔnɔ Togoa be ne wole dza va ɖoa be avion ne ewu ŋgba dze ɖe edua me o. Donc enya mɔwo nye nya yewo sɔ ebɔe ma be mekpɔ mɔ la etɔ zo Biblia o be ke be le tɔ zo Biblia ne be tɔ be eva tɔ zo Koran hã sigbe be ɖeke be le gblɔe ɖe yewo menya nu yi ke la va dzɔ le edua me o. Be etsia ame ɖeke mate ŋu agblɔ tɔgbuiwo be nya vɔa anɔ wo menase ame ɖe le yebe enu ya me o. Donc enya ke wosɔ kuia ye ma. Vɔ gake mía katã míenya be de to vo ne nene ƒe nyawoa, nya buwo gba le coulisse me. Ke officiellement nu yi gblɔm wole so ŋuti hafi sɔe sɔ de gakpɔ mea ye ma. Enyabiase nye bena ɖe ke wole tɔgbui Zewutɔ ɖe edzea? Ao, medze be woalé tɔgbui Zewutɔ o. Ŋkatsi medze be woalé woali ɖo. Ee, gbã eye le nyɔ Afrikatɔwo ɖe sɔleme alo tsɔtsi kewo yevuwo va sɔ zi ɖe mía dzi le Afrika kple akpasesẽa ŋuti. Elabe mía ame gbogbotɔ mí menya bena ɖe etsɔtsiwoa ɖewo sɔ va ƒo mí ƒo ɖe mía ŋu kple akpasesẽ o. Wowu mía tɔgbuiwo, wosɔ alɔ na ame ɖewo, ame ɖewo ku wokɔ wo sɔ ƒu gbe ɖe tɔ me, ame ɖewo tɔ zo wo le atsi dzi ye neneke wotɔ zo mía tɔgbuiwo be nusese voɖevoɖewo, veduwo, enuwo, wobe ame sia ame ne wosɔe va wotɔe zo forcé ye ame ɖeke meke nu de eme o. Kaka kple gbãtɔ tsã ekpɔtɔ vana eme le míaƒe anyigba dzi le Afrika. Ke nu kae la na bena ne tɔgbui Zewutɔ va le wɔ nyɔnyɔ na amewo eye be ƒo ƒo ku ɖe Biblia ŋuti be agbalẽ ya nu ɖeke mele eme o. Eye ne nu le eme nyawoa ne etɔ zoea kema Allah alo Jehovah, Jehovah kple Yesu Kristo anu awɔ nu ɖe ne yeakpɔ. Míawoa míkpɔ be nɔ be le nyateƒe mea ne be tɔ be Jehovah kple Yesu Kristoa woawoe nye agbalẽ ma ƒe Mawu nyawonyawo alo wonye Mawu ɖe le afi ɖea, ame ɖeke make nu de eme ne tɔgbui Zewutɔ o. Ke ma Jehovah kple Yesu Kristoa woawoe la wɔ woatɔ woaƒe nu yi woawɔa. Menye amegbetɔ ye la va lé tɔgbui Zewutɔ asɔ de gakpɔ me ɖe eku ŋku ŋutɔ. Eye mayi dzi aɖo nyakpɔtɔa ŋuti bena ɖe ɖe esubɔsubɔ vodutɔ, tsɔtsitɔ aɖe ɖe vovo le ebe dɔwɔwɔ ŋuti le míaƒe Togo nyigba dzi hã, míagblɔ be ɛ̃, woɖe mɔ be ame sia ame la ƒo ƒo ku ɖe yebe subɔsubɔ ŋuti ke ame ɖe mado ŋku ne nɔvia o. Vɔ gake le tɔgbui Zewutɔ be nya mea, míva le kpɔ bena tsɔtsitɔwo va dzi be yewoaɖo ŋusẽ ɖe míawo míaƒe dɔwɔna dzi. Ke ema eze kɔtɔe bena le ɣeyiɣi ya mea, míate ŋu ake ŋu agblɔ be liberté de religion, de pensée, de liberté de pensée dans le domaine de culte et de religion mele míaƒe Togo loo. Ke mekpɔe be le ɣeyiɣi ya mea, edze be woawo ŋka woaɖe bla ne woaɖe asi tɔgbui Zewutɔ kaba le gakpɔ me elabena nu ya edo ŋukpe míaƒe dua le xixe kplogodoa me loo. Nye ŋkɔe tɔ Zegbla Kɔsivi Kaneket Meso Lome Agbalẽƒodo. Ok, nous allons prendre de nouveau Monsieur Togbe Sanvi. Hein, vous nous appelez du Gabon. Monsieur Togbe Sanvi, bonjour. Bonjour, bonjour ou bonsoir, bonsoir à tout le monde à l'émission sur la radio Milawe. Moi, je suis Togbe Sanvi. Je suis au Gabon. Je participe à cette émission pour dénoncer quelque chose qui se passe actuellement au Togo, à Lomé. Mais je vais en aller à ma langue maternelle. Quand on dit si quelque chose t'énerve, il faut l'exprimer à ton patois. Enya agɔevi dzidzimenyu, Togo vi dzidzimenyu va me le Gabon nyigba dzi. Enu yi ke tɔgbi Zewutɔ ɖo anyi wɔwɔ ma ne mi ƒlɔ ŋku ɖe eme nyawonyawoa, Afrika kekeŋ be dɔe. Edzidzi ŋutɔ ye wote mi ɖe to nenema. Meŋuƒuƒuwo. Ne ebe yeaƒo ƒua, woabe kpɔ. Bɔm le gama. Ne menyo oa, game ko la yi. Amegbetɔvi, Afrikavi ɖeke megba vo le afi ɖeke ke o. Edu ɖe kpekpe mele le tsã mevo o. Wotrɔ míaƒe susu kaka míegba nya nu yi mi nyu ŋutɔ tsã le xexea me o. Va tɔgbe zotɔ va le ŋku ŋku ʋu ne mía. Me dzidzɔ ne amedziɖulawo. Ne megblɔ amedziɖulawoa, amedziɖulawo ŋutɔ ɖu mía dzia. Yi nyi yevuawoa, wotrɔ míaƒe tatɔwo, wotrɔ míaƒe ame ame gbogbotɔwo be susu kaka wo ŋgba va nyi woa ɖokuiwo. Ke wova trɔ zu ketɔ le mía ŋuti. Wotrɔ va zu ema agbogãsu le mía viwo ŋuti. Mísese kpatakpata be wole tɔgbi zu wotɔ tu be tɔ zu Bible ye ŋuti. Ne wotɔ zu Biblia ɖe nuka be wɔ? Bible woma ne ame ɖe ŋutɔ sɔ ye ŋutɔ be ga ƒle Bible va kpɔ bena ɖe miya le Biblia ma ɖe afɔku be nu ne ye ye be tɔ zua ɖe nuka ye ŋuti ye ŋuti wola lé ɖoa? Nye meka ɖe edzi be nya ma ŋutɔ tutu ta ŋuti wole wola lé tɔgbi zu wotɔ ɖo vɔ miya ŋuti wole lé ɖoa edze be woaɖe gɔme míase. Mía ŋuti wole lé ɖoa, edze gɔme mía, edze be woaɖe gɔme míase. Ke ma ne wome gɔme ɖem oa, ke enye ya gblɔ amea la nya le teƒe. E, avɔ ya ɖe be le gbɔgblɔ bena ɖe amewo wosɔ tsɔtsi, wosɔ Biblia sɔ sisi me, sɔ le amewo tafu me, sɔ le tɔgbuiviwo tɔgbuiviwo ke trɔ ɖe toa ɖe. Enya le teƒe. Ne me nenem oa, mía ŋuti mi wole lé ɖe ɖo ne woɖe me ta míase. Woalé ame ko wɔ wobena wotɔ zu Biblia ye nyi nya ke ɖiɖi afi sia afi. Biblia ŋuti wola tɔ zua. Biblia ŋuti wola lé ame tsu ɖoa. Wotɔ zu Biblia ye ŋuti wola lé ame tsu ɖoa. Nye meka ɖe dzo. Mi le ma ŋuti nyi bena ee, ne amewo gbɔgblɔ fi ame ɖewo nana agui ma be ee, ne ame ɖe ŋutɔ tɔ zu yi me vedzua ye ŋutɔ sɔ vedzua vɛ ne fada ye pastor ye wòtɔ zue. E Biblia tsã ame ɖe ŋutɔ sɔ ye ŋutɔ be Biblia vɛ wotɔ zue. Ne wogblɔ be Biblia le unique ɖe, nuka ŋuti tsɔtsɔe le vovovo ɖo? Azu ke vodzu vovovo ko ma wotsɔ ɖu le game ma. Vodzu vovovo ko wotsɔ ɖu le game ma. Nyi ma ƒoƒo sugbɔ. Vɔ mia ŋuti wole tɔgbe zotɔ ɖo ɖe. Si xɔ yɔkɔ ame yɔkɔ nyi baka yi kple tɔmɔwo ko ɖe. Ne woɖe ma me mi ŋuti wole le ɖo no ɖe fia mia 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 se. Enya dzo le viviti me menyo ɖe. Mia mi dza da vɔ ɖe mo ke ŋuti. Mi dza da vɔ ɖe mo ke ŋuti. Esia, ne woɖe mame ne mí, mí yi ŋuti wole le ɖoa, ne woɖe mía mame ne mí, enya woyɔna be tɔgbe sanvi so Gabon, va me nyi Togovi dzidzi loo, akpe ɖe mi. Alors, mesdames, messieurs, nous sommes à la fin de cette émission. Vous avez vraiment réagi. Mi la kpede ne mia dome ame sia ame. Mia me ko gbe ɖo mia ɖokui dzi be yewoawɔ na ya woadze fia to adze gato koa. Mi de akpe ne mi. Ke wɔna ya mi ɖo alɔ te ne ke mi xɔe se bena le madzidzi ma miagase mia nɔewo ŋkɔ eye zã ɖe tɔgbi zewutɔa wole asi ɖage. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye. Quand les Blancs arrivèrent en Afrique noire, Gake me yevonuwo va to le Afrika, gawɔ me ame beble va. Commencèrent la division Gawɔ me ame beble va. et la dispersion. Maintenant c'est fini. Nous sommes unis. Gake me yevonuwo dze Afrika, gawɔ me ame beble va. Gake me yevonuwo dze Afrika, lele lele lele. Gake me yevonuwo dze Afrika, gawɔ me ame beble va. Gake me yevonuwo dze Afrika, lele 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 lele. Yevonuwo, woawoe fɔtu ku dzakpa bola bli negro sɔ yi Amerika. Yevonuwo, woawoe fɔtu ku dzakpa bola bla ameyibɔ sɔ yi Amerika. Negro va to le Amerika. Woƒo negro kaka fifia ɖe. Negro va to le Amerika. Le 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 li le le le. Negro va to le Amerika. Woƒo negro kaka fifia ɖe. Ameyibɔ va to le Amerika. Le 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 li le le le. Yovonuwo, woawoe fɔtu ku kpadza bola ƒle ameyibɔ sɔ yi Amerika. Yovonuwo, woawoe fɔtu ku kpadza bola ƒle negro sɔ yi Amerika.